Хакасиядағы чоннарның чайғы спорт ойыннары пастап аалдағы ойыннар чіли иртчеңнер. Аны 2 чыл пазынаң чығҷаңнар. Пастағызында ол чииттерге чарыдылҷаң, соонаң улуғларға. Амды 4 чылда пір хати иртче. Халғанҷызын мындағ ойыннар Асхыс аймаанда полғаннар. Пӱӱнгі кӱнде хазых чуртасха тартылчатханнарны Абаза город чығды. Волейбол, ирлер, иреннер, ипчілер, та кӱрес, анаң мини-футбол, мас-рестлинг тіпчелер, а, чох, стритбол. Анзы баскетбол оңдайынаң ойнапчалар олар аны. Анаң тобиттең марығ полча, настольный теннистең марығ полча, плавание, ӱсчелер, пістің пловец. Піс прай даа кӧрімнердең командалар турғысхабыс. Кӱстерінең сыназарға тізең читі команда ла кил полған. Ахча саринаң сидіктеністер полып, пӱӱл Орджоникидзе аймаа аралас полбады. Андағ даа полза, 11-ҷі чайғы спорт ойыннарына муниципальный пӱдістер нандырығлығ тимненчелер. Анзы чахсы хакас кӱрезінде кӧрін парған. Саяногорсктағылар прайзын хыра оттырғаннар. Піди кӧргенде, аал чахсы ох тимненгенге тии кӧрінче. Пірее мында кӧрзем, Ағбанның, пістің дее, Асхыс аймааның даа командазында улуғ ох частығ оолар кӧрінче, анаң, ниме, хайдағ, ӱнетін тимненгенге тии анзы пілдірче. 11-ҷі чайғы спорт ойыннарына пір саңай сигіс кӧрім сығарылған сылтаанда ойыннар ӱскен изере полғаннар. Ник атлетиканың программазына кӧп чон арсынчатханда, аны сала ник спорт кӧрімнеріне алыстырыбысханнар. Андағ даа полза, Хакасиядағы чуртағҷылар пу ойыннарға тың хынчалар. Спортта марығлас ла нимес нооза, удур-тӧдір тоғазып, чох алысханы кӧп сурығларны пӧкче. Пеер пу марығларға прай чон хынып килче. Уже улуғ час пол парған спортсменнер, уже пенсионерлер всё равно килчелер, соонзы ӱстӱре, чииттернің соонда, оларға болеть поларға, олардың ӱчӱн мында ағырарға, тоғаслап, чоох чахтаң тоғаслап алчабыс, уғаа хынығ пілдірче, иди полза. Чуртас парча, а палаларды надо кӧніктірерге, чииттерді. Хайдағ даа марығларда чиңістер адалчалар. Иди саннар хоостыра пӱӱлгі чайғы спорт ойыннарында пастағы орынны Ағбандағы команда холға кирген, ікінҷі орында Харадас, ӱзінҷізінде Асхыс аймаа пол парған.